¿Quién es el padre de E.T.? Me voy a comer, mamá. ¿Me vaya a comer? Sí, porque voy a ver solo chistes. ¿Por qué? Porque voy ¿Quién a es ver el solo padre de chistes. E.T.? Ya. Don E.T. Mecánico. Te vas a tronchar. ¿Cuál es el colmo de un astronauta? Que enferme de gravedad. Te vas a tronchar. ¿Por qué tiró el informático el ordenador al agua? Porque quería ver cómo beben los peces en el río. ¿Qué le regaló Batman a Dora la exploradora por Navidad? Una batidora. ¿Por qué le dio un paro cardíaco a la impresora? Parece que le dio una impresión muy fuerte. ¡Poppy! ¿Qué pez es el que llama a sus crías de forma más cariñosa? El El salmonete. Jaimito le dice a su padre: papá, ¿te gustan las manzanas al horno? Y el padre le responde: sí, hijo, ¿por qué? Y la madre le dice a Jaimito: hijo mío, qué caros me están saliendo tus estudios. Y Jaimito responde: pues menos mal que soy de los que estudian más bien poco. Una pera está esperando el autobús y llega una manzana y le pregunta: ¿hace mucho que espera? Toda la vida. Te vas a tronchar. ¿Cuál es la fruta más impaciente? La manzana porque no espera. Melón playa rata. ¿Qué le dice una gallina deprimida a otra gallina deprimida? Necesitamos apoyo. ¡Aquí! ¡Aquí! Se abre el telón y aparece una piña entrando en el autobús sin pagar. Un perro va a la taquilla de un cine y dice: quisiera una entrada, por favor. La taquillera grita: este perro habla. Señora, le juro que cuando entre en la sala me estaré calladito. Oye. Una pera está esperando el autobús y llega una manzana y le pregunta: ¿hace mucho que espera? Toda la vida. ¿Por qué los pescadores dan ordenadores a los peces? Pues para que entren en la red. ¿Cuál es el colmo de un astronauta? Que enferme de gravedad. ¿Sabes cuánta leche da una vaca en su vida? Pues la misma que en bajada. ¿Qué le dice un huevo a una sartén? Me tienes frito. What? Iban dos hermanas ratitas paseando tranquilamente pasa por encima de ellas un murciélago. ¿Qué es eso? Pregunta una de ellas. Mi novio, que es piloto. Te vas a tronchar. ¿Qué le dice un gusanito que va paseando a otro? ¿Damos una vuelta a la manzana? Se abre el telón y aparece una piña entrando en el autobús sin pagar. En otra secuencia la vemos entrando al cine sin pagar. Finalmente, la volvemos a ver entrando ahora a una discoteca sin pagar. That's State United States. Van en un barco un inglés y un español y se cae el inglés al agua y dice: help, help. Y dice el español: gel no tengo, si quieres champú.
¿Quién es el padre de Ete? Don Ete. Necesito más de mis licencias. Oh, bueno, eso es que me lo pensaba. Jaimito le dice a su padre: papá, ¿te gustan las manzanas al horno? Y el padre le responde: sí, hijo, ¿por qué? Y Jaimito le contesta: pues porque el manzano del huerto está en llamas. Te vas a tronchar. ¿Cuál es el colmo de un astronauta? Que enferme de gravedad. ¡Astrobola! Discutir con un DJ es imposible. Siempre están cambiando de tema. ¡Pocoyo! Me da risa el Pocoyo. Van en un barco un inglés y un español y se cae el inglés al agua y dice: ¡Help, help! y dice el español: Hey, esto tengo, pero si quieres champú. Hey. What the? ¿Qué le regaló Batman a Dora la exploradora por Navidad? Una batidora. Te vas a tronchar. Una pera está esperando el autobús y llega una manzana y... Te vas a tronchar. Se abre el telón y aparece una piña entrando en el autobús sin pagar. I ate this. Una pera está esperando... ¡Oh! Te vas a tronchar. Jaimito le dice a su padre: papá, No, I ate there. ¿qué No, le I dice un love limón them. policía a un limón sospechoso? ¿Has sido tú? Te vas a tronchar. ¿Cómo se llama la persona que tiene miedo a Santa Claus? Claustro.